Dans les vastes plaines de la savane africaine, sous un soleil brûlant, régnait un lion majestueux nommé Simba. Simba, avec sa crinière dorée et ses rugissements puissants, était redouté de tous les animaux. Il se tenait à distance, craignant sa colère et sa force brute. Mais un jour, apparut un chacal nommé Kito. Contrairement à Simba, Kito n'avait ni la taille imposante ni la force. Cependant, il possédait une qualité rare, l'intelligence. Un après-midi, alors que Simba patrouillait son territoire, il aperçut Kito en train de grignoter un os à l'ombre. Agacé par ce spectacle, Simba s'approcha et rugit. « Comment oses-tu manger sur mon territoire ?» Kito, avec un sourire rusé, répondit calmement, « Noble roi, je suis simplement en train d'apprécier les restes d'un festin que j'ai trouvé. Peut-être devrais-tu me laisser finir, car il se pourrait qu'il y ait une raison pour laquelle je suis ici. » Intrigué par la réponse de Kito, Simba décida de le laisser parler. « Continue, » ordonna le lion. « Eh bien, » répondit Kito, « j'ai entendu dire qu'un lion encore plus grand et plus puissant que vous cherche à conquérir ces terres. Je suis venu pour vous avertir et vous aider à le déjouer. » Simba, bien que sceptique, ne pouvait ignorer la possibilité d'un rival. « Où est-il » demanda-t-il. Kito pointa une grande caverne non loin de là. « Il se cache là-dedans, et je sais comment l'en faire sortir. » Simba, aveuglé par son ego et le désir de montrer sa suprématie, suivit Kito jusqu'à la caverne. « Entrez d'abord et vérifiez, » dit Kito prudemment, « je resterai ici et surveillerai l'extérieur. » Simba, désireux de montrer son courage, s'avança dans la caverne sombre. Une fois à l'intérieur, Kito roula une grosse pierre devant l'entrée, emprisonnant ainsi le lion à l'intérieur. « Profite de ta nouvelle maison, grand roi, » murmura le chacal avec un sourire entendu avant de s'éloigner. Les autres animaux, ayant observé la scène, comprirent que l'intelligence de Kito avait triomphé de la force brute de Simba. Le chacal rusé était devenu un héros dans la savane, et Simba, en apprenant cette leçon précieuse, fut finalement libéré. À partir de ce jour, Simba décida de gouverner avec sagesse et non avec brutalité, tandis que Kito continuait de se promener en toute confiance, sachant que l'intelligence pouvait toujours surmonter la force brute. Et ainsi, dans la savane africaine, la légende de Kito le chacal rusé perdura, transmise de génération en génération, rappelant à tous que l'esprit peut toujours l'emporter sur la force.